Hola a todos, bienvenidos a mi canal para aprender el tailandés. Hoy os quiero enseñar qué es matra tua sakot. Se lee matra tua sakot o la clasificación de los sonidos de las consonantes finales. Ya hemos aprendido cómo se escribe, cómo se pronuncian las 44 consonantes y también hemos visto las 32 vocales. En tailandés, las consonantes cuando tiene función como consonante final puede que no tiene el mismo sonido cuando tiene función como consonante principal. Así vamos a ver qué sonido tiene cada consonante cuando tiene función de tua sakot o consonante final. Matra tua sakot se puede clasificar en 8 grupos. Si sumamos el grupo de me coca, va a ser 9 grupos. ¿Qué es me coca? Me coca son palabras que no tienen consonante final. Por ejemplo, ka, ka, mi. Estas palabras no tienen consonante final. En la tabla vemos 8 grupos de sonido de las consonantes finales, que la primera es matra o grupo me kung. Tiene sonido de consonante final ng. Tiene sonido de ngo, ngu. La segunda es me kom. Tiene sonido final m. Tiene sonido de mo, ma. La tercera es me kei. Tiene sonido y. Tiene sonido de yo, yak. La cuarta es me go. Tiene sonido de w. Sonido de wo ven. La quinta es me kok. Tiene sonido de k. Como sonido de ko kai. La sexta es me kop. Tiene sonido de b. Sonido de bo bai mai. La sexta es me kon. Tiene sonido de n. Sonido de no, nu. Y la última es me kot. Tiene sonido de d. Sonido de do, dek. Si fijamos en la tabla, los primeros grupos tienen solo un único consonante en cada grupo y el sonido de consonante corresponde al sonido del grupo. Estos primeros grupos los llamamos matra tua sakot trong me. Matra tua sakot trong me. Trong significa directo o corresponde o es el mismo. Y si fijamos en los 4 últimos grupos, cada grupo tiene más de un consonante. Por ejemplo, loling pertenece al grupo me con.
Lolling, cuando es consonante principal, tiene sonido como L. Sonido de un L, ¿no? Sonido L. Pero cuando es consonante final, tiene sonido N. Porque pertenece en grupo de Mekong. Entonces, los 4 últimos grupos los llamamos Matra Tua Sakot, Mai Trong Me. Matra Tua Sakot, Mai Trong Me. Mai Trong significa que no es lo mismo o no corresponde. Significa que los consonantes del grupo, su sonido del consonante principal no es el mismo que cuando es consonante final. Vamos a ver algunos ejemplos. Por ejemplo, esta palabra, suk, se lee, suk. Kokai, cuando es consonante principal, tiene sonido como ko, ke, ¿no? Pero cuando es consonante final, tiene sonido como kokai, suk. Otra palabra, kat. En ese caso, so, cuando es consonante principal, tiene sonido como so, ¿no? Como una S. Pero cuando es consonante final, tiene sonido como un dodek. Por esto se lee kat. No okas. No. Otra palabra, rot, se lee rot. Otra, pap. Y la otra, suai. Además, hay consonantes finales que son 2 consonantes, como toro, corro. Jak, se lee jak. Bat, se lee bat. Y también hay consonante con vocal, como yat, se lee yat. Sombat, se lee sombat. Una cosa importante, no todas consonantes pueden tener función como consonante final. Estas consonantes son pho phưng, pho phá, chó ching, chó chơ, o ang, ho nok huk y ho hip. En el caso de ho hip puede ser consonante final si está siguiendo por momá. Por ejemplo, estas palabras prom, se lee prom. Pram, se lee pram. Creo que tenéis dudas, ¿no? Porque algunos consonantes finales no tienen sonido, pero está escrito. Por ejemplo, estas palabras, jak, ro ría, no da sonido. Prom, ho hip, no da sonido. Es porque muchas palabras que usamos en el idioma tailandés hemos importado de otros idiomas. La mayoría vienen de Bali sánscrito. Pienso que hemos copiado de ellos, pero queremos pronunciar de nuestra manera o lo que sea, pero al final la pronunciación es así. Ya hemos visto que es Matra Tua Sakot. Si os gusta mi video, no olvidéis suscribiros y darle un like. Nos vemos en próximo video. Chao.